Boże, wejrzyj ku wspomożeniu memu. Panie, pośpiesz ku ratunkowi memu. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Alleluja. Od bram dalekich wschodu słońca, aż po granice kręgu ziemi, sławimy dziś Chrystusa Króla, z Maryi dla nas zrodzonego. Potężny Stwórca wszystkich rzeczy, doczesną przyjął postać sługi, by w ludzkim ciele zbawić ludzi i nie zatracić swoich stworzeń. W nietknięte łono świętej Panny zstąpiła z nieba pełnia łaski, a ona odtąd dźwiga w sobie nieznaną jeszcze tajemnicę. Dziewicze serce już się stało świątynią Boga Najwyższego i ta, co męża nie poznała, poczęła słowem przyzwolenia. Narodził się zapowiedziany przez archanioła zwiastowanie. Jego poznał Jan, zamknięty w żywocie matki swej Elżbiety. Na sianie Bóg się dał położyć, nie gardząc nędznym stajni żłobem. I ten, co żywi rzesze ptaków, drobiną mleka był karmiony. Weselą się anielskie chóry, śpiewając Bogu hymn radości. Pasterzom się ukazał pasterz, którego mocą świat istnieje. Wielbimy Ciebie, Panie Jezu, zrodzony przez Dziewicę Czystą. Niech będzie Tobie razem z Ojcem i Duchem Świętym wieczna chwała. Amen. Wzeszło światło dla sprawiedliwego, bo narodził się Zbawiciel całego świata. Alleluja. Dziękujcie Panu, bo jest dobry, bo Jego łaska trwa na wieki. Niech dom Izraela głosi, Jego łaska na wieki. Niech dom Aarona głosi, Jego łaska na wieki. Niech wyznawcy Pana głoszą, Jego łaska na wieki. W ucisku wzywałem Pana. Pan mnie wysłuchał i na wolność wyprowadził. Niczego się nie boję, bo Pan jest ze mną. Cóż może uczynić mi człowiek? Pan jest ze mną, mój wspomożyciel. Z góry będę spoglądał na mych wrogów. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w człowieku. Lepiej się uciekać do Pana, niż pokładać ufność w książętach. Osaczyły mnie wszystkie narody, lecz w imię Pana je pokonałem. Ze wszystkich stron mnie okrążyły, lecz w imię Pana je pokonałem. Opadły mnie zewsząd jak pszczoły, paliły jak ogień pali ciernie, lecz w imię Pana je pokonałem. Abym upadł, uderzono mnie i pchnięto, lecz Pan mnie podtrzymał. Pan moją mocą i pieśnią. On stał się moim zbawcą. Głosy radości z ocalenia w namiotach sprawiedliwych. Prawica Pańska moc okazała. Prawica Pana wzniesiona wysoko. Prawica Pańska moc okazała. Nie umrę, ale żyć będę i głosić dzieła Pana. Ciężko mnie Pan ukarał, ale na śmierć nie wydał. Otwórzcie mi bramy sprawiedliwości. Wejdę przez nie i podziękuję Panu. Oto jest brama Pana. Przez nią wejdą sprawiedliwi. Dziękuję Tobie, żeś mnie wysłuchał i stałeś się moim zbawcą. Kamień odrzucony przez budujących stał się kamieniem węgielnym. Stało się to przez Pana i cudem jest w naszych oczach. Oto dzień, który Pan uczynił. Radujmy się nim i weselmy. O Panie, Ty nas wybaw. Pomyślność daj nam, o Panie. Błogosławiony, który przybywa w imię Pańskie. Błogosławimy Wam z Pańskiego domu. Pan jest Bogiem i daje nam światło. Ustawcie procesję z gałązkami zielonymi aż do rogów ołtarza. Jesteś moim Bogiem. Podziękować chcę Tobie, Boże mój. Wielbić pragnę Ciebie. Wysławiajcie Pana, bo jest dobry.
bo Jego łaska trwa na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wzeszło światło dla sprawiedliwego, bo narodził się Zbawiciel całego świata. Alleluja! Z weselem będziemy czerpać wodę ze zdrojów zbawienia. Błogosławiony jesteś, Panie, Boże ojców naszych, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławione jest imię Twoje, pełne chwały i świętości, uwielbione i wywyższone na wieki. Błogosławiony jesteś w przybytku Twojej świętej chwały, uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś na tronie swojego królestwa, uwielbiony i przesławny na wieki. Błogosławiony jesteś Ty, co spoglądasz w otchłanie, który zasiadasz na cherubach, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławiony jesteś na sklepieniu nieba, pełen chwały i wywyższony na wieki. Błogosławcie Pana wszystkie dzieła Pańskie, chwalcie Go i wywyższajcie na wieki. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Z weselem będziemy czerpać wodę ze zdrojów zbawienia. Naród kroczący w ciemnościach ujrzał światłość wielką. Alleluja! Chwalcie Boga w Jego świątyni, chwalcie na ogromnym Jego nieboskłonie, chwalcie Go za potężne Jego dzieła, chwalcie za niezmierzoną wielkość Jego, chwalcie Go dźwiękiem rogu, chwalcie na harfie i cytrze, chwalcie Go bębnem i tańcem, chwalcie na strunach i flecie, chwalcie Go na dźwięcznych cymbałach, chwalcie na cymbałach brzęczących. Wszystko, co żyje, niech chwali Pana. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Wielokrotnie i na różne sposoby przemawiał niegdyś Bóg do ojców przez proroków, a w tych ostatecznych dniach przemówił do nas przez Syna. Jego to ustanowił dziedzicem wszystkich rzeczy, przez Niego też stworzył wszechświat. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Ty się narodziłeś z Maryi Dziewicy, zmiłuj się nad nami. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu. Chryste, Synu Boga żywego, zmiłuj się nad nami. Dziewico zawsze wierna, Tyś dała światu Słowo wcielone. Ty po Jego zrodzeniu pozostałaś nietknięta. Ciebie wysławiamy wołając. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Błogosławiony Pan, Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą w domu swego sługi Dawida, jak zapowiedział od dawna przez usta swych świętych proroków, że nas wybawi od naszych nieprzyjaciół i z ręki wszystkich, którzy nas nienawidzą, że naszym ojcom okaże miłosierdzie i wspomni na swe święte przymierze, na przysięgę, którą złożył ojcu naszemu Abrahamowi. Da nam, że z mocy nieprzyjaciół wyrwani, służyć mu będziemy bez trwogi, w pobożności i sprawiedliwości przed nim, po wszystkie dni nasze. A ty, dziecię, zwać się będziesz prorokiem Najwyższego,
gdyż pójdziesz przed Panem przygotować Mu drogi. Jego ludowi dasz poznać zbawienie przez odpuszczenie grzechów. Dzięki serdecznej litości naszego Boga, z jaką nas nawiedzi z wysoka wschodzące słońce, by oświecić tych, co w mroku i cieniu śmierci mieszkają, aby nasze kroki skierować na drogę pokoju. Chwała Ojcu i Synowi i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Dziewico zawsze wierna, Tyś dała światu słowo wcielone. Ty po jego zrodzeniu pozostałaś nietknięta. Ciebie wysławiamy wołając. Błogosławiona jesteś między niewiastami. Uwielbiajmy Słowo Boże, które istniejąc od wieków w pełni czasów stało się ciałem i zamieszkało między nami. Z radością wołajmy do Niego. Niech ziemia się cieszy, bo przyszedłeś, Chryste. Chryste, Słowo Przedwieczne, Ty przychodząc na ziemię, opromieniasz ją radością. Napełnij nasze serca łaską Twego nawiedzenia. Niech ziemia się cieszy, bo przyszedłeś, Chryste. Nasz Zbawicielu, Ty przez swe narodzenie objawiłeś nam wierność Boga. Spraw, abyśmy wiernie dochowali przyrzeczeń Chrztu Świętego. Niech ziemia się cieszy, bo przyszedłeś, Chryste. Królu nieba i ziemi, Ty posłałeś aniołów, aby ludziom głosili pokój. Zachowaj nasze życie w swoim pokoju. Niech ziemia się cieszy, bo przyszedłeś, Chryste. Panie, Ty przyszedłeś jako prawdziwy krzew winny, dający nam życie. Spraw, abyśmy jak gałązki trwali zawsze w Tobie i przynosili obfite owoce. Niech ziemia się cieszy, bo przyszedłeś, Chryste. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje. Przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Wszechmogący wieczny Boże, Ty oświecasz wszystkich ludzi, którzy w Ciebie wierzą. Napełnij cały świat Twoją chwałą i ukaż się wszystkim narodom w blasku Twojej prawdy. Przez naszego Pana, Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego. Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen. Niech nas Bóg błogosławi, broni od wszelkiego zła i doprowadzi do życia wiecznego. Amen.